Angleška veriga. Plesalci poklon. Leva roka zasučijo, vrtiva oba. Veriga plesalk. Veriga plesalk. Pari poklon. Vrtiva oba. Angleška veriga. Angleška veriga. Plesalci poklon. Vrtiš plesalko, vrtiva oba. Veriga plesalk. Veriga plesalk. Pari poklon. Vrtiva oba. Odlično plesana prva slika. Na tej strani so prvi plesalci. Plesalci poklon. Prvi v sredino. Prvi desno. Menjava. Desno. Menjava. Vrtiva oba. Gledalci nas lahko malo spodbujajo, držijo ritem, drugi v sredino. Desno. Menjava. Desno. Menjava. Vrtiva oba. Bravo! Poravnamo vrste. Na vrsti bodo prvi pari in tretja slika. Plesalci poklon. Prvi pari. Adijo. Greš k drugi plesalci. Trojke. Čebelice. Še glasneje. Čakaš, stopiš zraven in. Angleška veriga. Drugi pari. Adijo. In trojke. Čebelice. Počakaš, stopi zraven in. Angleška veriga. Vrste, prej. Sinkroni pluska.
And that was it. Congratulations to students all around the world dancing at the group. Serbia, Hungary, Slovakia, and Estonia. We congratulate all of you and thank you very much for participating. And we hope you had a wonderful time. We'll see if we broke the Guinness World Record. I hope we did. Ampak vsi, ki plešemo v plesni šoli Pingi, zaplešemo na koncu še sestre. Postavimo se. Spustimo se malo nižje. Še en dodatek za gledalce, ki nas spodbujajo kljub prvim režnim dodatkam. Spustimo se malo nižje. Tri, štiri, ena. En, dva, tri, stop. En, dva, tri, stop. Primi narazen pred njega. Druga stran. Druga stran. In pred sebe. Umiri, ramena, umiri. Umiri, ramena. Eva šo. Ena, dva. Roke. Desna, leva, dol. Desna, leva, dol. Desna, leva, dol. Začemo. Roke. En, dva, tri, en, dva, tri, Puni. Narazen. Skupaj. Druga stran. Druga stran. Pred njega in. Vitka. Ruki. Ruki, ruki. Roke.